Pnawn da I bawb, ac yma hi'n braf iawn eich gweld chi. Ca nifer o bobl wedi dod at ei gilydd i'r gwasanaeth arbennig hwn, a da ni mor falch o weld cynulliad teilw wedi dod ynghyd. Croeso i bob un ohonoch chi, a chroeso i bawb sy'n gwylio gartra. A da ni'n gwybod bod yna bobl yn gwylio gartra, nid yn unig o fewn cyffiniau Caerdydd, ond ymhell tu hwnt i hynny. A da ni'n falch iawn o fedru croesawu pawb i'r addoliad hwn. Un neu ddau o bethau i dweud cyn yn bod ni'n cychwyn. Dwi ddim yn bwriadu cyflwyno neb. Dwi am i'r gwasanaeth redag yn naturiol, ac felly os dewch chi i fyny, pawb sy'n cymryd rhan, dewch chi i fyny ar yr amser priodol, ac os di'ch rhan chi yn dilyn canu emyn, dewch chi i fyny yma wrth ganu'r pennill ola, fel bod y peth yn rhedag, yn esmwyth, bob peth yn digwydd yn ei drefn. So, bydda i ddim yn galw neb ymlaen, dim ond yn disgwyl gweld pwy bynnag sy'n cymryd rhan yn dod yn ei bryd. Gadewch i ni weddio. A ni'n siŵr ein tad efo ti wrth dy fodd yn gweld cynulleidfa gryno fel hon wedi dod ynghyd. Yn cynnwys plant, pobl ifanc a rhai hŷn. Yma i fod ynglyn â waith di yda ni. Ac felly ar gychwyn yn haddoliad, gofyn nhw'n am darweiniad, a gofyn nhw'n am dy fendith. Arno ni fel cynulleidfa, ar yr eglwys yma yn y Crwys, ac yn arbennig felly ar yr un sydd wedi dod yma i'n harwain ni. Da ni'n diolch am y fraint o gael bod yma, ac yn gosod yn hunan yn dy law. Aros gyda ni, ac yn arbennig felly aros gyda Thomas, wrth iddo fo gychwyn ar waith newydd, ac wrth iddo fo mateb i gyfla newydd yn dy wasanaeth di. Gweddiwn felly yn enw Iesu Grist. Amen. Rhyw yr emyn 61. O Dduw ein nyrs mewn oesedd gynt, ein gobaith am y ddaw, ein lloches rhag y stormus wynt a'n bethol gartref draw. Cynllunio'r bryniau o un rhyw, cyn gosod seiliau'r byd, o dragwyddoldeb ti wyt Dduw, parhau yr un o hyd. 1000 o flynyddoedd i ti sydd fel ddoi pan ddil i ben, neu wyliadwraeth cyn y byd a chodi hael yn nen. Llyfeiriant amser ddwg yn glai, o'i flaen holl oesoedd llawr, yn angof ant fel breuddwyd brau a giliau gyda'r wawr. O Dduw ein nyrs mewn oesedd gynt, ein gobaith am y ddaw, bydd ni'n nawdd tra peryn hynt a'n bethol gartref draw. Rhyw yr emyn 61.
Fe ddaw ein darlleniad o'r bregaeth ar y mynydd. A phan fyddwch yn ymphrydio, peidiwch â bod yn wyneb trist fel y rhagrythwyr. A mae'n hwy'n anffurfio eu hwynebau mwyn i ddynion gael gweld eu bod nhw'n ymphrydio. Yn wir wy'n dweud wrthych y mae eu gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di yn ymphrydio, eneiniad y ben a golch dy wyneb, fel nad dynion a gaif weld y fod yn ymphrydio, ond yn hytrach dy dad sydd yn y dirgel, a bydd y dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Peidiwch â chasglu chwi drysorau ar y ddeiar, lle mae gwyfyn a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwad ac yn lladrata. Casglwch eich chwi drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn a rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwad nac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Am hynny rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderu am eich einioes beth yw fwyta na i yfed, nac am eich corff beth yw wisgo. Ond nid oes rhagor i einioes rhywun a lluniaeth, a rhagor i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn haen ac yn medyn ac yn casglu i ysguboriau, ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pryn ohonoch chwi all ychwanegu un funud at ei oes trwy bryderu. A phan ydych chi'n pryderu am ddillad, ystyriwch lili'r maes, pa fodd ymaint yn tyfu. Nid ydynt yn llafurion ac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw ac yfory yn cael ei dawlu i'r ffwrn, ond ei llawer mwy y dillada chwi o ychydig ffydd. Peidiwch felly a phryderu a dweud, beth rydym yw fwyta, neu beth rydym yw yfed, neu beth rydym yw wisgo. Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. Y mae eich tad neu fel yn gwybod fod arnoch angen yr rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Gweddiwn, arglwydd Dduw ein tad nefol. Diolch yn i ti am dy bresenoldeb yn ein misg heddiw wrth i ni ymgynnull yn un teulu i gomisiynu dy was Thomas Ellis Williams yn arweinydd bugeiliol a chanhadol ar yr eglwys hon. Molwn y weledigaeth yr ewyllus ar gras a roddest iddo i dderbyn y swydd hon a ranna dy gariad di a phab sydd yn ei ofal. Bendithia ef yn ei waith o Dduw. Dyro iddo galon gref a llygad goleuedig i weld y gwirionedd ac i'w fyw yn Christ y fab. Wrth iddo gamu ymlaen, rho iddo nerth wrth arwain, tynerwch wrth rando a cywyllus gadarn wrth sefyll dros dy genhadaeth. Rho i ni oll yr ewyllus a'r gallu i gefnogi ac i gydweithio, fel y gallwn ein hunain fod yn weision ffyddlon ac yn distion eith effengyl mewn cymdeithas sydd yn betrysgar ac yn aml yn ofnus. Chwala'r ofnau, atgyfnertha ein bwriad, rho i ni'r gallu i brofi llonyddwch a thangnefydd dyn deyrnas. Gad i ni ei hadeiladu o'r newydd yn ein calonau, gyda'r wirionedd fel sylfaen ac athgariad yn ganolog i'n bywydau. Arwain i bob amser o ysbryd glân, i fyw yn y goleuni ac i brofi'r gwirionedd, yr hedd a'r cyfiawnder fel y can ddychwelyd atat fel ein lloches a'n hysbrydoliaeth, ein bythol gartref draw. Yn ei enw sanctaidd, amen. Wel, prynhawn da i chi gyd.
mae'n dweud wedi hyn bod y fraint, mae braint gyda fi nawr i gyflwyno Thomas i chi. Fi ddim yn gwybod pam, i chi gyd yn ei nabod mor dda. Ac yn ni'n gyd mor falch, a mae'n siwt gymaint o fraint i ni gyd fod yma ar ddiwrnod arbennig yma. Mae yr emyn yn dyfa arglwydd dyma fi ar dalw a di, cana fenaid yn y gwaed a gaid a'r galfari. A dyma beth mae Thomas wedi wneud. Wedi ceisio yn gyntaf teyrnas Dduw, wedi blaenoriaethu y pethau gorau trysorau'r nef. A ni'n mor falch bod ni'n gallu bod yma y prynhawn yma. Diolch Thomas i chi am gynnig eich hunan at y swydd arbennig yma. A fi'n siŵr bydd bendith Duw arnoch bob cam o'r ffordd. Diolch. Wel, pnawn da i chi gyd eto. Diolch yn fawr i chi am gallu bod gyda chi. Enw fi yw Hedd, rwy'n gweithio gyda'r adran Gwenedigethau o Eglwys Presbyteraidd Cymru. Nawr, mae sawl enw yn cael ei galw am y swydd yma. Arweinydd, cenhadwr, arloeswr. I gweud y gwir, so fe rili nid o beth chi'n galw Thomas, dwi'n meddwl bod chi'n polite. Ond, fel i ni'n ariannu swydd yma, wel, mae'n dod o'r arian arloesi o'r adran. A pam mae hynny'n digwydd? Wel, pwrpas yr adran arloesi yw ddim i ehangu. Dyn ni ddim yn newid, dyn ni ddim yn datblygu, mae'n drwg gen i, y gwaith gweinidogion, gwaith yr eglwys dros y flynydde, ond beth ni'n neud yw ehangu. Ni'n adio swyddi i'r gwaith sydd wedi mynd mlaen. Mae hwnna'n bwysig i gweud. Dyn ni ddim yn newid y ffordd ni'n neud gweinidogaethau. Mae gwaith gweinidog yn hollol bwysig. Ond mae angen mwy o bobl. Mae eisiau ni roi mwy o arian mewn i bobl. Ni'n dda iawn ar gwario'r adeiladau. Yn ag i adeilad, mynd i achub neb. Mae gwneud roi goleuni Crist i neb. Beth sy'n mynd i roi goleuni Crist i bobl yw pobl Duw yn gwasanaethu. Felly ni'n rhoi arian mewn i 14 swydd am y 2 blynedd nesaf ar draws Gymru. A yn lwcus ffodus iawn i Eglwys y Crwys, a mae'r ganol Llundain dyma'ch arian chi, mewn Thomas am y 2 blynedd nesaf. Felly mae'n pleser mawr ni'n gallu gwneud hynny. Bach o pressure yn y tîm yna Thomas. Wel, chybod, mae elfen o gwaith gweinidog wastad wedi bod fer arloeswyr. Wrth gwrs bod e. Mae gweinidogon yn arloeswyr. Ond wedi nawr fel cyfundeb yn gweud, misio ni roi mwy o amser at arloesi, felly dyma'r 14 swydd. Ni ddim yn tynnu arian i ffwrdd gweinidogon o gwbl, mae hwn ar ben yr arian chi'n garedig iawn yn rhoi mewn i'r cyfundeb. Misio ehangu'r tîmen. Felly mae'r arloeswyr yn cydweithio gyda chi fel aelodau'r capel yma, fel arweinwyr y capel, a gyda'r gweinidogion sydd yn gweithio yn yr ardal. Be ni moyn gwaith arloedd i wneud yw, dyn ni ddim moyn iddyn nhw rhoi lot o arian a amser mewn i claddu, mewn i priodi, mewn i bydyddio. Gwaith nhw yw estyn allan. Ond ar yr ochr arall wedyn, dyn ni ddim moyn i chi meddwl fel Eglwys y Crwys. Wel, dyma ni, dyma Thomas, fe sy'n gwneud arloesi i gyd i Crwys. Thomas sy'n gwneud yr estyn allan i gyd. Dim o gwbl. Fe ni'n edrych am yn y swydd yma, yw bod Thomas yn arwain yn y gwaith, yn codi syniadau, yn bugeilio ac yn hybu chi fel i estyn allan. Chi, i bod yn deg, yw'r arloeswyr o hyd, fel chi wedi bod dros y blynydde. Beth mae Thomas yn gwneud yw cyd-lynu'r gwaith at ei gilydd, dod â syniadau newydd, rhoi pethau at ei gilydd. Eich ffrindiau chi, eich cymuned chi, eich pobl chi'n byw nesaf, gweithio gyda, nhw chi'n rhoi invite i dod mewn i'r capel, nhw chi'n gweddio amdano, nhw chi'n siarad gyda. Beth mae Thomas yn gwneud yw trial dod â pethau at ei gilydd i helpu chi wneud hynny, a helpu chi estyn allan. Felly mae'n exciting iawn i meddwl beth gallai digwydd. Does dim un arloeswyr yn dechrau heddi. Mae faint yma, 100 o arloeswyr yn digwydd heddi. A ni moyn esangu hwnna, ni moyn tyfu allan yn bellach. Felly dyna'r gobeith yn y gwaith yma. Nawr, yn hollol gwrth i traddodiadau Capeli Cymru, a ni fel pobl Cymraeg, ni'n mynd bach yn stuck in the mud, nag ni. Ni'n licio gael trefn. Ni'n licio gwybod be ni'n gwybod. Ni'n licio gwasanaethu a ffordd ni wastod wedi gwasanaethu. Felly mae rai weithiau, meddwl am wneud pethau newydd, gallu bod bach yn anghyfforddus i ni. Mae newidiadau. Pobl newydd yn mynd i'r capel. Disgwyliadau i ni wneud rhywbeth newydd a gwasanaethu'n ffordd ni byth wedi wneud yna o blaen. Ni byth wedi trial hwnna o blaen. Mae'n anghyfforddus rai weithiau. Ond dyma beth mae'r arloesi yn mynd i meddwl yn Eglwys y Crwys.
Ni'n gweddio bod ni'n tyfu ar y gwaith dda chi yn wneud, ond mae pethau newydd mynd i digwydd hefyd. A falle byddai gofyn i chi camu mewn a helpu ar y pethau newydd na. A mae hwnna'n gallu bod yn anghyfforddus. Beth ni wedi gweld ar rai o'r swyddi sydd wedi digwydd yn barod, mae gallu bod bach o ffricsiwn rhwng beth sydd wedi bod a beth sydd falle mynd i dod. Ond dyn ni ddim moyn na. Ni gyd goffo bod ar taith gyda'n gilydd. A wneud y gwaith hyn lles Iesu Grist fel pobl ef. Felly, dydy Thomas ddim yn neud ar oloesi chi. Mae'n cydlynu chi. Mae'n arwain. A ni'n gwyddio amdano fe. Mae hwnna'n gwaith galed. Arwain o'r blaen. Felly, mae eisiau chi gwyddio am Thomas yn aml. Mae eisiau chi am ddiffyn o'r dyn drwg. Mae eisiau chi am ddiffyn o mynd y cam anghywir. A helpu fe. Mae eisiau bod yn asgwrn gefn i Thomas. Ta bod yn ymlaen yn y gwaith yn nawr. Mae'n galed bod yn y flaen. Os mae'r diafol mae'n tynnu'r capel awr, chi'n mynd am yr arweinwyr. Na beth gyntaf mae fy wneud. Felly gweddiwch amdano fe, bod Iesu yn rhoi ei arfe amdano Thomas. Bod e'n angylion yn mynd o ambio chi ac yn gofalu amdano fe. A byddwn ni'n neud e'n canolog i chi bob dydd. Felly mae cyffroes meddwl yw beth sydd i ddod. Beth mae Duw yn mynd i wneud gyda'r swydd newydd hyn? Mae ffasiwn bendith yn mynd i dod i gweddio trwy'r swydd yn gyda Thomas. Tra bod ni'n gweddio amdano chi, fel Eglwys y Crwys, a gweddio amdano fe. Ond hadau yw hyn, gwaith hadau. Ni'n plannu rhywbeth heddi, bydd ni'n gobeithio bydd yn tyfu allan. Ni moyn i hyn dod â ffrwyth i chi, fel Eglwys y Crwys, ond ni moyn yn byd arall i'r coeden hyn tyfu. Pa capeli eraill sy'n gallu cael eu cyffwrdd gan y swydd hyn a'r gwaith chi'n mynd amdani? Ni'n gweddio bydd pethau mowr yn dod o plannu hyn. Felly Thomas, ni moyn diolch i chi am y berthu i ddilyn yr alwad yma. Chi wedi rhoi lan lot lles dod a gwasanaethu capel Iesu Grist. Diolch yn fawr i chi am gwrando i'r galwad yna. Mae'n mynd i bod yn anrhydedd i cydweithio gyda chi, a bydd ni'n gwyddio amdano chi yn aml iawn fel enwad a fel yr adran gwenedigaethau. Ar ochr arall hefyd, mae Thomas nawr yn ymuno gyda tîm o 14 o arloeswyr eraill, gyda tua 20 o gweithwyr gwenedigaethau. Hynny gyda tua 30 o gwenidogion, so hyd yn gweithio a llwyth o capeli, arweinwyr a aelodau capeli ar draws y wlad. Felly gwyddion, fel ni'n mynd ymlaen o hwn, yr enwad, y cyfundeb sy'n dechrau y swydd yma, mae'n wedi cael ei lleoli fan hyn yn y Crwys. Felly, fel mae fe'n neud y swydd yma, bydd ni'n gwyddio, pryd mae rhywbeth yn digwydd, newn ni dod â gweithwyr o draws y wlad lawr i helpu e. Ond hefyd, ni'n gobeithio, walle bydd Thomas gyda'r esgiliau fe i gweithio yn capeli eraill ar draws Cymru, bob yna hyn. Ni ddim yn ei dwy'n yn aml, pedwch becso. Ond, ni'n gweithio fel tîm, fel cyfundeb, a dyma'r cryfder o gweithio fel cyfundeb, bod ni'n gallu gwneud swyddi fel hyn. Felly, diolch i chi am eich ffydd chi hefyd am dechrau swydd yma, am bod o'r ran o'r cyfundeb, ac yn gallu bod yn ran o'r 14 swyddi hyn. Felly, peidwch dysgwyddi am Thomas, ond gobeithio mae Thomas mynd dod â gwybodaeth nôl i chi. Beth mae pawb arall yn neud o draws Cymru? Chi'n ran o'r gwaith na. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch i chi Thomas. Rhif yr emyn 686. O Iesu mawr, ro danian byr i eiddew gwan mewn anial dir. Yw nerthu drwy'r holl reistrau sydd ar ddyrus, daeth i'r ganian fri. Pob gras sydd yn yr eglwys fawr, fri yn y nef neu ar y llawr. Fe caf feddi'r oll, ei meddu'n un, wrth feddu danian dydd ei hun. Mi lyniau'n dawel wrth dy draed, mi ganaf am brin weddau'r gwaed, mi gania'r groes, mi nofia'r son, ond cael dy anian dan fy mron. Rhif yr emyn 686.
Dyma gan am fachgen yn ffermio gyda'i dad. A fi draw gyda'n hadu aredig, y cael glas ar lan y gi. A daw'r brain yn un haid ar gwylhanod ar ein olau'n ffrwd ei gyrru. Canaf gan i'r gyfalau hawfgar, Tifanod a'i redif mewn hef. Bydd fy nhad yn bendiffio'r cwysi, wrth gan un gan y wef. A fi draw gyda'n hanawr i hadu, y cael coch ar lan y gi. A daw'r brain yn un haid ar drydwenod ar ein olau'n ffrwd ei gyrru. Canaf gan ei glodfor i'r heiwyr, sy'n marnig o ainodau mor fyrau. Bydd fy nhad yn bendiffio'r hadyd, wrth gan un gan yr hai. A fi draw gyda'n hanawr i fedi, y cael air ar lan y gi. A daw'r plant yn un haid gyda'r gwefau ar ein olau'n ffrwd ei gyrru. Canaf gan y gyrsiasg fedelwyr, sy'n ma'r drew yn yr eilwen o hyd. Bydd fy nhad yn bendiffio'r cnydau, wrth gan un gan yr hyd. Sefyll bwys fi neu chi moyn cymryd ble bynnag? Yna mec bynnag neu fan hyn? Ie. Ewn ni fan hyn, yna. Diolch. Wel, ysgwydau'r Sais, follow that, ynddo fe. Ond o'n i'n mynd i gael go. Gawn ni go. Gwelwch chi'r geiriau i gyd yn y daflen. Cyfarfyddwn yma yn enw adran Gweinidogaethau a Henediriaeth Morgannwg Llundain yn Eglwys Presbyteraidd Cymru i gomisiynu Thomas Ellis Williams yn arweinydd bugeiliol a chenhadol dros Eglwys y Crwys o fewn yr Henediriaeth. Os yr arglwydd nid adeiladu'r tŷ, ofer y llafuria yr adeiladwyr wrtho. Meddai Iesu Grist, mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw bara'r bywyd. Ni fydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf, ac na bydd syched ar y sawl sy'n credu yno fi. Ewch a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Safed y gynulleidfa nawr. A fi am ofyn i chi ddweud amen ar y diwedd fel arwydd eich bod chi'n derbyn Thomas fel arweinydd yma. A dyma'r cwestiynau.
A dych, Thomas, yn cyffesu eich ffydd yn niw eich tad nefol, yn Iesu Grist a'ch arglwydd a'ch gwaredwr, ac yn yr ysbryd glân, yr hwn sy'n eich nerthu. Ydwyf. A ydych yn derbyn y swydd o arweinydd bugeiliol a chenhadol Eglwys y Crwys ym Morgannwg Llundain, yn addo gweithio mewn partneriaeth gyda Eglwysu'r Cylch i hyrwyddo cenhadaeth Duw yng Nghrist trwy'r ysbryd glân yn yr ardal hon. Ydwyf. A ydych yn addo ymroi gyda phob dycnwch a diwydrwydd i'r gwaith eich galwyd iddo. Ydwyf. Ac felly, yn enw'r arglwydd Iesu Grist, bugail mawr y defaid, a thrwy awdurdod yr adran gweinidogaethau Eglwys Presbyteraidd Cymru, yr wyf yn gomisiynu di, Thomas Elwys Williams, i'r gwaith cenhadol yn y fro hon. Bendithiad yr arglwydd di a chadwed di, llywyrched yr arglwydd ei wyneb arnat a thrigarhaid wrthyt, dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnat, a rhodded i ti dangnefedd. Bydde di ras yr arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda thi bob amser. Amen. Llogyfarchiadau. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Ia. Weddiwn. Mae'r curo dwylo ein tad yn arwydd o'n llawenydd, yn arwydd o'n hyder, yn arwydd o'n gobeithion, ac yn arwydd o'n dyhead am weld y waith yn llwyddo. Molwn di a dyrchafwn di am ei ti ddewis gweithio trwy dy bobl. I gyhoeddi efengil gras a thosteri a chariad yn y dyddiau'r hain yr ydan ni byw yn ddyn nhw. Da ni ddim yn mynd i ddeud i bod nhw'n ddyddiau anodd, ond da ni yn deud i bod nhw'n ddyddiau cyffroes. A chyffroes fydda nhw, ond i ti arwain. Ond i ti ysgogi a chalonogi, ond i ti nerthu dy bobl yn dy waith. Da ni'n diolch i ti am Thomas. Da ni'n diolch i ti am y bersonoliaeth hardd sy'n ei amlygu hun drwyddo. Da ni'n diolch i ti am y gostyngeidrwydd sydd yn arwydd gref o thalwa di eith wasanaethu. A da ni'n diolch am yr hyder sydd gyda ni. Nid yn unig yno fo, ond yno ti. Ac felly wrth ei gomisiynu fo i'r gwaith, gofynnwn i ti'n dy drigaredd i barhau, i'w ysgogi, i'w danio, i ddatblygu i weledigaeth. Gofynnwn i ti barhau, i'w nerthu, a'i alluogi, pa beth bynnag fydd yr anawsterau a ddaw, a gofynnwn i ti
Am iddo brofi llawenydd gwaith Efengyl Iesu Grist. Wrth iddo arwain ac ysgogi. Wrth iddo alw eraill, yn enwedig aelodau Eglwys y Crwys, i barhau i dat pob dawn a gallu i gyfoethogi weinidogaeth hon. Rwyt ti'n galw ni weithio hefo'n gilydd, ac wyt ti yma wedi rhoi ni arweinydd, sy'n ymddiddori yn noniau ac alluoedd eraill, yn enwedig o fewn yr eglwys. Da ni'n cydnabod yn ddiolchgar eglwysi eraill sydd yn y ddinas hon, yn dyhead ni am weld cydweithio, cydlawenhau, cyddioddef pan fo hynny briodol, cydysgogi a chydgario baich y dystiolaeth o fewn y ddinas a'i Chymru Cymraeg yn arbennig. Nid ni bu'r gwaith, ond diolchwn am y fraint o gael ymuno yn y gwaith yr wyt ti eisoes yn ei gyflawni yn ein plith ni. Bydded felly dy fendith ar Thomas, ar bob un sydd yn aelod yma yn y Crwys, ac ar weithgarwch a thystiolaeth dy eglwys efo'i gilydd o fewn y ddinas hon yn y dyddiau'r rhain. Gofynwn hynny yn enw Iesu Grist ac gogoniant Duw Dad. Amen. Rhifremyn 294. Iesu, dy fyrwch fenaid drud yw edrych ar dy wydd, ac mae llythrennau denw pur yn fywyd ac yn hedd. A than dy adain dawel byr y rwy'n dymuno byw, heb ymblyseru fyth mewn dim ond cariad at fy nyw. Melysach nag yw diliau mêl yw munud o ddwynhau, ac nid oes gennyf bleser sydd ond hynny yn parhau. O cael fy llygaid rhag i'm weld pleserau gwag y byd, ac i mi wyro byth oddi ar dy lwybrau gwerthfawr drud. Does gennyf ond dy allu mawr i nerthu i fynd ymlaen, dy iachawdwriaeth yw fy ngrym a'n conquesti am can. Rhifremyn 294.
llywydd yr Henaduriaeth, Margaret, ac ysgrifennydd yr Henaduriaeth, Dafydd, a Hedd yn cynrychioli'r cyfundeb. Croeso mawr i chi. Ac anwyl gyfeillion, croeso mawr hefyd, nid yn unig i aelodau'r crwys, ond i'r ffrindiau sydd wedi dod ato ni o eglwysi eraill. Dyn ni'n falch iawn iawn eich gweld chi. Ac mae'n fraint i mi, ar ran Eglwys y Crwys, i ddweud gair yn y gwasanaeth hanesyddol hwn. Nawr, mae yna rhywfaint o ailadrodd yn anorfod. Mi fydda i wedi ailadrodd pethau chi wedi glywed eisoes, a dwi'n credu falle fydd Glyn Tidwal yn ailadrodd beth dwi'n mynd i ddweud hefyd. Felly, byddwch gyda ni, da ni yn wirioneddol gredu yn beth ni'n ddweud. Yn dyletswydd cyntaf yw diolch yn ddiffiant iawn ar ran yr eglwys i Margaret, Dafydd a Hedd am eu cefnogaeth a'i harweiniad i ni wrth i ni fynd drwy'r broses yma o wneud cais am y cymorth hwn. Cais sydd wedi cyrraedd i ben llanw yma heddiw. Yn ail, a dyn ni wedi clywed hyn eisoes, mae'n rhaid i ni ddiolch yn gynnes iawn i Thomas am ei benderfyniad i symud ymlaen o'i yrfa y myd busnes i dderbyn y swydd arbrofol hon. Nawr, yma yn y crwys, dyn ni wedi dod i adnabod Thomas yn dda, ers iddo ddod yma rhyw 17 mlynedd yn ôl. Ond falle bod bobl cyfeillion o eglwysi eraill ddim yn ei nabod e cystal, ond wedi ei fagu yn Mangor. A mynychu ysgol Tryfan, mae'n tystio fod dylanwad y parchedigion Elfed ap Newydd a Glyn Tidwal wedi rhoi sylfaen gadarn i'w ffydd Gristnogol. Ath ymlaen o ysgol Tryfan i ennill diploma ar gradd baglor yng nghyfraith Ffrainc ym Mhrifysgol Grenoble. Nawr, os bydd unrhyw un ohonoch chi yn mynd i Ffrainc ar eich gwyliau ac mynd i drafferth cyfreithiol, dwi'n gobeithio na fyddwch chi, ond petasau chi'n gwneud ni, Thomas yw'ch dyn. Enillodd radd baglor ym Mhrifysgol Caint ac fe galwyd i'r bar yn y deml ganol, y Middle Temple, ym 1996. Yna treuliodd 10 mlynedd fel bar gyfreithiwr yng Nghaerdydd, cyn symud i fyd busnes yn y brifddinas. Ac fel canlyniad, dwi'n credu, i'r cyfnod cyngar hwn ym Mangor, roedd yn gwbl naturiol iddo ymaelodi yma yn y crwys yn y flwyddyn 2007. Ac yna fe ddangosodd yr eglwys i hymddiriadaeth llwyr ynddo ef trwy i ethol ymflaenwr yn y flwyddyn 2014, 10 mlynedd yn ôl. Ers hynny mae ei wedi gwasanaethu fel blaenor, ond hefyd fel athro ac arolygydd yr ysgol Sul, yn drysorydd, ac nawr yn ysgrifennydd gweithgar yr eglwys hon. Felly, Thomas, diolch i chi am 10 mlynedd o waith diwyd a gwirfoddol yn ein plith ni. Nawr heddiw, mae Crwys yn ffarwelio â chi drwy un drws ac yn croesawu chi trwy ddrws arall fel arweinydd yr eglwys. Ac mae'r penodiad hanesyddol hwn yn agor penodiad hanesyddol hwn yn agor penod arall yn hanes y crwys. 124 o flynyddoedd ers agor y drysau yn heol y crwys i ddechrau, yn y flwyddyn 1900. Ac wrth groesawu Thomas i'r swydd newydd hon, rwy'n wir obeithio yn bod ni i gyd fel cynulleidfa yn sylweddoli na all Thomas lwyddo ar ei ben ei hun. Mae hwn yn bartneriaeth newydd, a rhaid i ni, yn flaenoriaid gweithgar ac yn gorff o aelodau, mae'n rhaid i ni chwarae yn rhan ni yn llawn trwy ddyblu'n hymdrechion i gefnogi yn harweinydd newydd. A gyda chymorth Duw ac arweiniad yn Arglwydd Iesu Grist, gallwn ddangos i'r byd fod cyfnod gwir lewyrchus a bywiog wedi gwawrio yma yn y crwys. Diolch yn fawr.
Wel, allai fytha dweud gymaint o fraint yw e i fi fod yma prynhawn yma. Fi'n teimlo'n eitha emosiynol. O'n i wedi bod yn gobeithio ac yn gweddio yn wir bas ni'n dal yn y llywydd yr henediriaeth, achos dyma'r peth ola fyddai'n wneud fel llywydd yr henediriaeth, achos mae rhywun arall yn cymryd y swydd y mis nesaf. Ac felly, i ni'n hynod o ddiolchgar bod fi wedi gallu bod yma. Mae'r byd yma mor negyddol yn diwedd. Yna gyd i ni'n clywed am yw ryfeloedd a dirywiad yn yr eglwys ac ati. A mor hyfryd cael bod yma, yn y lle yma i fod yn bositif, yn dyfa. I deimlo mor bositif i'r dyfodol. Fi'n siŵr, fi'n sicr y bydd Thomas yn arweinydd gwych. Ac allai mond dweud fe hefyd fe geiff gefnogaeth yr henediriaeth yn popeth mae fe'n wneud yma, ac dim ond angen gofyn fydd. Diolch yn fawr iawn am gymryd y swydd, a ni'n diolch i Dduw amdanat. Wel, prynhawn da, Rosa Hunt ydw i, gweinidog Capel y Tabernacl, ac mae'n bleser ac yn fraint i fod yma heddiw i dathlu gyda Thomas a'r Crwys, a hefyd i groesawu Thomas o ran y capeli a'r Eglwys y Cymraeg y ddinas. Nawr, mae ddwy ffordd o gynrychioli corff o gapeli ac eglwys ond oes. Yr un cyntaf yw fel rhyw fath o arweinydd swyddogol, ac mewn gwirionedd y parhedig dyfrig lwydd byddai'r person naturiol i wneud hynny. Ond mae dyfrig ar ei wyliau, ac y bore mawr dwi wedi derbyn e-bost oddi yw'r dyfrig Thomas i ddweud ei fod yn anfon ei dymuniadau gorau at y ti, a hefyd at bawb yn y Crwys, ac mae'n dathlu gyda ni hefyd. Ond mae ail ffordd i gynrychioli'r capeli a'r eglwysi ac arweinwyr y ddinas. Hynny yw fel un ohonynt, a dim y beth dwi'n ei wneud heddi. Ac dwi wedi cael y fraint o weithio gyda Thomas yn y ganolfan glud yn y Tabernacl, sef y ganolfan ble dyn ni'n croesawu pobl digartre tua 100 ohonynt heddi. Ac mae Thomas wedi dangos chrynweddau gras, caredigrwydd a doethineb disgybl Iesu Grist yn y gwaith yna. Dydy e ddim yn waith glamorous o gwbl, ddim o gwbl, ond mae Thomas wedi bod yn ffantastig. Felly, pan glywais i ei fod e wedi cael ei neilltio i arwain yr eglwys hon, roeddwn ni wrth fy modd. Dwi'n hyderus bydd Thomas yn helpu ni fel eglwysi a chapeli Cymraeg y ddinas cryfhau ein cydweithio. Mae cymaint sydd gyda ni i'w wneud mwyn sefydlu teyrnas Iesu yn y brifddinas. Ac rydyn ni ar ein gorau pen fyddwn ni'n gweithio gyda'n gilydd yn undod a hariad brodyr a chwiorydd yn Crist. Felly croeso, Thomas, ac edrychwn ymlaen at y dyfodol. Ond cyn i fi fynd os gai, hoffwn i ddweud gair o ran coleg o bydyddwyr hefyd jyst dros yr rheol yna. Ar hyn o bryd dwi'n gyd bennaeth yna. A dwi wedi cael y fraint yn ystod fy amser yn y coleg arwydd o cytundeb hanesyddol gyda'r Eglwys Presbyteraidd yn Cymru ble dyn ni'n croesawu myfyrwyr o'r Eglwys Presbyteraidd. Ar ôl Nadolig byddai'n camu lawr fel cydpennaeth. Byddai'n llawn amser yn y Tabernacl, a dwi'n edrych ymlaen at hynny. Ond fel rhan o weledigaeth y Tabernacl, byddai'n aros fel tiwtor anrhydeddus edrych ar ôl perthnasau gyda'r enwadau ar myfyrwyr Cymru Cymraeg. Felly, yn y rôl yma hefyd, byddai'n parhau i weithio gyda'r Eglwys Presbyteraidd, ac yn y rôl yna hefyd, dwi'n dy groesawu di, Thomas. Diolch.
Wel, gyfeillion i gyd, a mae yn hyfryd, olygfa hyfryd o fan hyn, gweld y capel yn rhwydd llawn fel hyn. A dwi yn diolch o galon am y fraint o gael bod yn rhan o'r benod newydd a blaengar hon yn hanes y Crwys. Fel ydych chi wedi clywed eisoes, dwi'n adnabod Thomas ers oedd o'n fachgen ifanc iawn yn Ysgol Sul Tŵr Gwyn ym Mangor. I cefais ei bob amser yn fachgen hoffus a dymunol, ac efallan ydych chi ddim yn gwybod chwaith i fod o'n wir i weinidogion o'r ddwy ochr, i fam a'i dad. A dwi wedi adnabod Thomas a'i deulu ar hyd y blynyddoedd mewn gwahanol gysylltiadau. Ac o feddwl am ddonia a phersonoliaeth Thomas, allai feddwl am neb gwell yn wir i fod yn arweinydd yma yn y Crwys. Fel y clwsach eisoes, mae wedi bod yn aelod ffyddlon, yn flaeno'r gweithgar, yn drysorydd ac yn ysgrifennydd yr Eglwys, a thrwy hynny, ynta wedi dod i'ch adnabod chi yn y Crwys yn dda, a chisa hefyd wedi dod yn amlwg iawn i gydnabod i rinweddau ynta. Wel, dyna un rheswm pam dwi'n mor falch o gael bod yn rhan o'r gwasanaeth mae pnawn yma. Rheswm arall ydy wrth gwrs bod i Eglwys y Crwys le cynnes iawn yn ynghalon ni. Lle fes i'n mynidog am 12 mlynedd ac adnabod yr Eglwys yma fel un sy'n arbennig o deyrngar a chefnogol i'w gweinidogion bob amser. Ac felly byddwch chi, dwi'n gwybod, i'ch arweinydd hefyd. A dwi wedi bod yn aelod yma wrth gwrs dros 10 mlynedd erbyn hyn, ers ymddeol, a wedi dod i wybod yn dda am yr hyn y gwyddwn ni amdano fel caredigrwydd a chyfeillgarwch a'r gofal sydd yma am yn gilydd yn y Crwys. Wel, dwi'n eich llongyfarch chi fawr fel blaenoriaid yr Eglwys ar eich mentergarwch am eich agwedd bositif wrth edrych tua'r dyfodol. Pan ddaru Aled ar ôl i ymddeol, mi fyddai'n hawdd iawn i chi feddwl o ble gawn ni, be nawn ni rŵan, mae ar ben arno ni, dos am gweinidogion i gael, mae rhaid i'r henaduriaeth wneud rhywbeth, neu'r sasiwn, neu'r enwad, neu rwy'n wneud rhywbeth. Ond nid felly buoch chi yma. Bydd ar eich chi eistedd i lawr a meddwl, os yna ffyrdd gwahanol efallai o wynebu'r dyfodol. Ystyried efallai modelau gwahanol o weinidogaeth a chenhadaeth. A dwi'n gwybod hefyd, wrth gwrs, bod chi fel blaenoriaid eisoes wedi dangos bodlonrwydd i rannu'r baich yma o fewn yr Eglwys, i ysgwyddo eich siar o'r baich mewn gwahanol ffyrdd. A dwi'n hynod o falch, wrth gwrs, fel sydd wedi cael ei ddweud eisoes, bod Thomas wedi codi i'r sialens ddylech chi roi ger i fron. Wel, ar sail y pethau hynny felly, gaeth ymuno'n dda iawn i chi. Ond rwy'n ta, dwi'n cymryd wrth gwrs mae siars i'r Eglwys ydy hon i fod yn bennaf. A dwi'n gyfeirio'n syml iawn at ddau achlysur yn y Testament Newydd, pryd y bu i Iesu gymell i ddisgyblion i adael rhyw bethau ar ôl a mentro i bethau newydd mwyn ei ddilyn o. Felly dyma'r olygfa gyntaf. Ond i'w cael yn y benod hynod gyfoethog honno, y 10fed benod o Efengyl Mathew. Siars yr arglwydd Iesu i'w ddisgyblion y 12 wrth eu hanfon nhw allan am y tro cyntaf ar gychwyn y genhadaeth fawr. Mae yna lawer iawn o bethau gwerthawr ym mhob cyfnod yn y benod yna. Ond ymhlith llawer o bethau meddwedodd Iesu hyn. Os bydd rhywun yn gwrthod eich derbyn ac yn gwrthod gwrando ar eich geiriau, ewch allan o'r tŷ hwnnw neu'r dref honno ac ysgydwch y llwch oddi ar eich traed. Hynny ydy, mewn termau i ni efallai, peidiwch ag oedi gyda phethau nad ydyn nhw ddim yn gweithio mwyach.
Pidwch ag oedi gyda phethau oedd yn perthyn i ddoe, i batrymau ddoe ag ati. Ewch ymlaen, a rhowch gynnig ar bethau newydd. Ac un felly ydy'r arglwydd Iesu bob amser. Mae o'n cymell i ddilynwyr i gerdded ymlaen, i fentro pethau gwahanol, pethau newydd yn ei enw. Ia, mae'r un mor bwysig i ni na, yn bod ni'n ysgwyd llwch methiant, yn ysgwyd llwch ambell siom, yn sicr heddiw yn ysgwyd llwch digalondid oddi ar ein traed. Ysgydwch y llwch oddi ar eich traed, a symudwch ymlaen gyda mi. Nes ti atgoffa i ddiweddar, Thomas, am y dosbarth derbyn yn Hwr Gwyn. Ac fel o'n i'n arfer a dweud wrthoch chi, i ddarllen drwy Efengyl Marc mewn un eisteddiad. Diw, na mae'n anodd i wneud nac di byrraf o'r Efengylau. A mae'n hawdd iawn i ddarllen drwyddi mewn un eisteddiad. Ac yma nes i chi wedyn i ddod yn ôl wrthos wedyn a'ch argraffiadau. Ac un peth ydy, mae rwy'n y sylwi arno'n Efengyl Marc, y cyflymder, y peis, mae Marc yn ei osod ar weinidogaeth Iesu Grist. Mae yna ganwr roc o'r enw Nick Cave. Dych chi gyd i clywed amdano fo, dwi'n gwybod. Mae Nick Cave yn un sydd wedi cael yn amlwg iawn i fagu yn y ffydd Gristnogol. A mae ei ffydd yn golygu llawer iawn iddo fo. Mae rhywbeth sy'n ddifn iawn yn ei brofiad o. A mae o'n barod iawn i drafod hynny'n agored. Ac yn sicr hefyd, mae o'n adlewyrchu y ffydd sydd wedi gynnal o mewn sawl adfyd yn ei ganeuon. Wel, oce, dwi'n ffan. Ond dyma'r geiriau dwi eisiau chi feddwl amdanyn nhw. 20 mlynedd yn ôl rwan, mi ddaru Canongate Bible gyhoeddi cyfrol, a mae'n gyfrol werthfawr iawn. Yr hyn ydy cyflwyniad i wahanol lyfrau yn y Beibl. Nid gan ysgolheigion Beiblaidd fath Eryl yma, ond gan actorion a chantorion, dramodwyr, llenorion, bo math o bobl gan gynnwys Nick Cave. A mae o'n sgwennu cyflwyniad byr i Efengyl Marc, a dyma mae'n ei ddeud. One is reminded of a child recounting some amazing tale. Dych chi'n bod mae Efengyl Marc, sylwch chi, mae rhywbeth yn digwydd. Ac wedyn, mae hwnna o hyd yn yr drannoedd, y noson honno, y bore wedyn. Dyna'r pace drwy'r Efengyl. One is reminded of a child recounting some amazing tale, piling fact upon fact, as if the whole world depended on it. Which, of course, to Mark, it did. Felly roedd hi pan anfonodd Iesu'r 12 allan, ewch ar frys, pidwch ag oedi, lle ydych chi'n methu, sgydwch y llwch, ewch ymlaen. Ac yn yr un ysbryd, dych chi a minna heddiw yn cael yn galw i fentro ymlaen yng Gwasanaeth Iesu Grist yn hyderus. Mae gynnon ni rhywbeth i'w gynnig i bobl o hyd. A mae rhaid ni frysio'n ei waith o. Mewn dyddiau'n sicr, pryd y mae yn argyfwng arno ni fel cenedl yn ysbrydol rwan. Allan ni'n gwadu hynny. Ond mi roedd Eseia wedi gweld ti gan rifoedd ynghynt. Peidiwch â meddwl am y pethau gynt. Peidiwch ag aros gyda'r hen hanes. Edrychwch rwyf yn gwneud peth newydd. Na'r olygfa gyntaf. Dyma'r ail. Efengyl Ioan y tro yma ar ddiwedd gweinidogaeth Iesu yn dilyn yr atgyfodiad. Pryd y dywedodd wrth ei ddisgyblion yn bryd hynny am beidio â digaloni, ond i fod yn efydd, i barhau yn efydd i'w alwad. A ddigwyddodd peth rhyfedd yn noson honno, y bore hwnnw. A fe ddysgodd, oedd 'na 7 o ddisgyblion Iesu, ydych chi'n cofio,
wedi cyfarfod y thwr Galilea un noson, ac wedi mynd allan i bysgota. Ac wedi bod yn pysgota drwy'r nos, a heb ddal dim, mae'n siŵr bod nhw siomedig, mae'n siŵr bod nhw ddigalon, heb ddal dim y noson honno. Ac wrth ddychwelyd yn y bora, mi roedd yna ryw ŵr ar lan y llyn. A hyn sy'n bwysig, doedden nhw ddim wedi adnabod o. A mi ddwedodd y gŵr, bwriwch yr hwyd i'r ochr dde'r cwch, ac fe gewch helfa. Ac yn fanno mae'r wers, dar enw i fyddhau. Ac wrth i fyddhau, mi ddar nhw sylweddoli, pwy oedd o? Yr Iesu ydi o. Wrth ymateb, wrth i fyddhau, ddeithon nhw adnabod o. Mi ddwedodd Albert Schweitzer unwaith, yn wych iawn dwi'n meddwl. Mae wrth wrando ar eiriau Iesu. Wrth i fyddhau i'w alwad. Wrth ei ddilyn, wrth weithio drosto, y deiwn ni'n meddwl i wybod yn ein profiad ein hunain pwy ydyw ef. Yn y tasgau, meddwl fo, yn y treialon, mi ddawn ni wybod pwy ydyw ef. Rwy'n ta mae'r oes yn newid mor gyflym yn dydy. A mae rhaid i ni fod yn barod i addasu, fel dyn ni wedi clywed. Nid addasu ein neges, nid addasu'r hyn sy'n cynnyn i'w ddweud, ond ein dillio ni, yn patrymau, ac yn fwyaf arbennig heddiw, yn patrymau o arweinyddiaeth o fewn yr eglwys. Ac yn wir dros y blynyddoedd dwytha, mae sawl eglwys, llawer yn yr ardal yma, wedi sylweddoli na llyr un hen batrwm arweinyddiaeth ddim parhau. Ond eglwysi yn yr ardal yma sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn wrth gydnabod hynny. Wel, a chofio eto mae siars i ni fel eglwys ydy hon, gai apelio arnoch chi yn y crwys i ddechrau. I fod yr un mor deyrngar a chefnogol i Thomas yn y weinidogaeth amgen hon, a dych chi wedi bod i ni weinidogion ar hyd y blynyddoedd. Mae gan Thomas weledigaeth, dwi'n gwybod, yn wedi trafod llawer, mae gan Thomas weledigaeth. Mae'n awyddus i'w dilyn hi. A mae gyfrifoldeb arno ni i fod yn barod i wneud ein rhan fel cydweithwyr. Lle mae pethau'n ddiarth yn ei weithiau falle, lle dyn ni ddim yn siŵr weithiau, byddwn nhw'n gefnogol, byddwn nhw'n driw. Nid band un dyn fel dyn ni wedi clywed ydy bod yn arweinydd eglwys. Arweinydd ydy Thomas, cydlynydd. Cydlynydd ar dîm. A nina bob un ohono ni ydy'r tîm. Dyma eich gadael chi gyda hanes y glwys unwaith. Am un arweinydd arbennig mewn eglwys. Dyma ddwedodd o. Mae yna 560 o aelodau yn yn eglwys ni. Ond mae 100 yn hen ac yn bethedig. Dyna adael 460 i wneud y gwaith. Wel, mae yna 74 yn bobl ifanc i ffwr yn y colega. Ond mae'n gadael 386 i wneud y gwaith. Ond bobl sy'n gweithio trwy dydd ac wedi blino mi nos a bwrw Sul ydy 150 ohonyn nhw. Felly mae hynny'n gadael 236 i wneud y gwaith. Wel, mae 150 o'r rheini yn rhieni a phlant bach ganddyn nhw, a dysgu nhw mor amser na'r egni i wneud dim. Mae hynny'n gadael 86 i wneud y gwaith. Mae gan 460 o'r rheini ddiddordeba hamlen sy'n mynd â'i holl amser nhw fwrw Sul, sy'n gadael 40 i wneud y gwaith. Ond mae 15 o'r rheini yn byw yn rhy bell i fedru dŵad.
Felly mae hynny'n gadael 25 i wneud y gwaith. Ond mae 23 yn teimlo i bod nhw wedi gwneud i'r rhan. Felly dyna adael ti a fi Arglwydd. Dwi wedi ymladd pob hwyl i ti. Gai bwysleisio, nid felly mae hi yma yn y Crwys o bell ffordd. Daliwn ati, yn weithgar fel dyn ni wedi arfer y bod, yn gefnogol fel dyn ni wedi arfer y bod, gweledigaeth genhadol ydy hon, cofiwn, ynddo? Gweledigaeth genhadol. A chofio'r ffres ni a'r her sydd yng ngeiriau emyn Tywi Jones. Arglwydd Iesu, gad i'n deimlo rhin anturiaeth fawr y groes. Pob bendith i ti, Thomas, yn yr anturiaeth hon ac yn y gwaith. Gyfeillion, dwi'n ymwybodol o'r amser. Dwi'n gobeithio na i'm cadw chi'n rhy hir, ond dim yn aml y cael i gynulleidfa mor deilwng. Felly maddewch i mi, a diolch o galon i'r Ysgol Sul am gymryd rhan mewn ffordd mor hyfryd. Ac os da chi'n teimlo, da chi eisiau mynd, pidiwch a teimlo bod dwi am gymryd unrhyw offens, ond da chi wedi bod yn arbennig iawn. Diolch i Glyn, sydd wedi bod yn athro cyson a da pan o'n i'n ddim o beth. Mae wedi bod gyda fi ar hyd y daith, hyd heddiw. Diolch o galon. Braint i'w cael bod yma, a hoffwn gydnabod gwaith, cefnogaeth a ffydd y rhai sydd yma. Diolch am y geiriau caredig. Mae cael y teulu undebol, sef eglwysi eraill Caerdydd ynghyd mor bwysig i mi. A diolch o galon i chi am bob cefnogaeth, a fe nai una yr un fath. Diolch i'r Ysgol Sul. Diolch hefyd i'n nheulu sydd wedi bod mor gefnogol, ac diolch iddynt. Ym 1988, daeth Glyn Tidwal a criw ifanc at ei gilydd ym Mangor, oedd yn cynnwys fi. Y rheswm oedden ni wedi dod at ein gilydd oedd mwyn yn paratoi ni ar gyfer fod yn llawn aelodau o gapal y Mangor, sef y Tŵr Gwyn. Dwedodd, dwi'n cofio'r geiriau, ei fod yn edmygu ni, gan nad oedd peth hawdd oedd arddel ffydd Gristnogol yn y dyddiau hynny. Os oedd hynny yn wir pan o'n i'n 15 oed, mae'n sicr yn wir heddiw. Doeddwn ni ddim cweit yn deall ystyr y gair arddel bryd hynny. Un o'r geiriau amlachrog yn y Gymraeg sydd yn golygu cymaint ac yn dweud llawer. Mae'n golygu yn derbyn, yn cydnabod ac hefyd yn proffesu. Mae arddel fy ffydd a thyfu ynddi wedi bod yn daith bersonol sydd wedi bod yn heriol, ond wedi bod werth bob cam. I mi deimlo unigedd mawr ar y ffordd. Fe rydych chi wedi clywed eisoes fel mewn drama, mae tair act wedi bod yn fy mywyd hyn. Yn union fel yn y theatr, mae pob act yn dod â'i themau, cymeriadau a gwersi hun, gan siapio'r person rydyn ni'n dod. Mae'r cliws i'r gwasanaeth heddiw yn fy ngorffennol. Maen nhw'n sôn, yn dydyn nhw, fod enw yn medru dylanwadu ar gwrs bywyd unigolyn. A dwi'n cofio pan y fargyfreithiwr croesholi mewn llys barn heddwas oedd wedi bod yn chydig bach yn fler ac yn fyrbwyll wrth ymdrin a digwyddiad treisgar ar nos Sadwrn. Ei enw oedd PC Lawless. Nid anghofio fyth ymddangos yn y llys ger bron,
yn y llys apel yn Llundain o flaen barnwr o'r enw yr Arglwydd Istus Ego Judge. Ym 1981, pan yn 9 oed, cefais fy hun mewn ysbyty ddwywaith, yn cael profion di-ri, poen yn bol oedd gen i yn dod o'r colyddyn bach yn ôl y sôn, gyda'r diagnosis yn dod yn ôl fel mesenteric adenitis, a na i byth anghofio'r diagnosis yna, pan o'n i'n ifanc. A roedd dad wedi cadw'r freichlet adnabod, a dyma hi, a mae'n deud 9 years yn Saesneg yn fan hyn. Ond uwch ben y gwely roedd arwydd nil by mouth. Ac uwch ben yr arwydd honno roedd fy enw yn llawn. I bawb yn y ward cael gwybod pwy oeddwn ni. Dwi'n cofio nyrs yn dweud wrthai, ew, mae gen ti enw fel pregethwr. Roedd y sylw yna wedi aros gyda fi, ac yn dod i'r meddwl o bryd i'w gilydd. Mae amser, gyfeillion, wedi dod i ymfalchio yn yr alwad yma, a pherchnogi yr enw fel pregethwr y cefais i. Mae o'n fy nghysylltu gyda fy nhaid, John Ellis Williams, oedd yn weinidog, a Thomas yn enw cyntaf i, sydd yn cysylltu fi gyda fy nhaid arall, Stafford Thomas, oedd hefyd yn weinidog. T.H. Parry Williams yn sôn yn dydy, ni allaf ddianc rhag hon am ei Gymru anwyl. Yn wir, ni allaf ddianc rhag fy niw anwyl, a pham dianc. Rydych chi'n cofio Jonah, fe geisiodd o ddianc un tro rhag Duw a chael ei hun ym mol pysgodyn mawr, neu forfil. A diolch byth nad ydy pethau wedi mynd yn rhy bell a chefnu ar Dduw. Rydw i wedi crybwyll am yr unigedd dwi wedi deimlo dros y blynyddoedd. Hynny, ym mhob capel ac eglwys dwi wedi mynychu, dwi wedi teimlo croeso mawr. Mae unigrwydd ffydd yn aml yn deillio o liwio mewn byd arwynebol, sydd yn gyndyn i gael sgyrsia, sydd yn treiddio'n dwfn i'r pethau sydd yn bwysig i mi. Sut i feithrin twf personol a dealltwriaeth wirioneddol o'n profiad ysbrydol. Ond fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd yn fy nghyfweliad yn gynharach eleni wrth i mi fynd am y swydd a'r swydus hon. Yn y cyfweliad, roedd y dyn mewnblyg preifat yma'ch blaen wedi cael hyd iddo'i hun ac yn medru amlygu ffydd yn rhydd o unrhyw rwystyr ac embaras. Fe gafodd fenaid y cyfle i fynygu hun i'r eithaf, a dyna beth oedd gollyngdod y gwerf. Mae'r Iesu yn sôn am deyrnas Dduw fel gledd arbennig, ble mae gwahoddiad i bawb, ond mae gofyn, gwyleiddra ac ymbarodrwydd i droi fyny. Am y tro cyntaf, dyma fi wir, nid yn unig yn derbyn y gwahoddiad, ond yn teimlo'n gwbl gartrefol o gael bod a phrofi'r wledd hon. Mae nifer yn ofni cymryd rhan, yn ofni bywyd sydd am ein gwneud ni'n llai efallai, yn fwy caeth, yn fwy cul, yn fywyd o wadu'r hunan. Ond yn profiad i, y gwrthwyneb sydd yn wir, y fath ryddid a hapusrwydd rwy'n ei deimlo. Pwy fel y ddylia bod ildio i'r goruchaf yn cynnig y wobr fawr, sef rhyddid i'r enaid. Yn y cyfweliad trawsnewidiol yma, cefais y fraint o gael fy nghweld gan y tri yma. Pobl hynaws, cefnogol, cariadus, didwys sydd yn wir yn ymgorffori dysgeidiaeth a gweinidogaeth Iesu Grist. Yr her i mi, sut ydw i'n gallu cyfleu y wledd arbennig dwi'n profi heddiw. Sut fydra i'n gwneud hynna'n agored i bawb? Camp
Chwyldroadol gweinidogaeth Iesu oedd canfod yr unigolyn yn ei bywyd. Bob dydd, ble bynnag yr oedden nhw ar eu taith ysbrydol, canfod ei dolyr a'i cyffwrdd ym mhob ystyr. Dyna gamp a her unrhyw fugail neu arweinydd. Beth sydd yn fy nghymell yw sut all cred neu ffydd draws newid yr unigolyn a'r gwell. Sut all hyn fod yn draws newidiol i'n cymdeithas ni? Mae eglwysi chwedl Thomas Merton, y diwynydd a'r mynach enwog, yn dda iawn am fod yn eglwysi papur, biwrocrataidd. A un ymhellach, y maen nhw'n dda gyda py arall, sef pwyllgora. Ond y gamp yw'r py arall, perthynas, a hwnnw yn fanna ceir y perthnasedd, sef py arall pwysig. Ac yn olaf, yr hyn sy'n bwysig ydy sut mae cyfleu y profiad ysbrydol. Profiad, perthnasedd, perthynas sydd yn bwysig. Dwi'n awyddus magu y berthynas hynny, cyd-gerdded gyda chi, gweld eich datblygiad, clywed eich hanesion i gyd, sicrhau eich bod yn teimlo bod hon yn aelwyd gynnes ble bynnag gyda chi. Gallaf eich sicrhau fy mod yma i wrando, ac yn bwysig iawn dydw i ddim yn un sydd yn ailadrodd yr hyn rydw i'n ei glywed. Mae llyfr y Deiarebion yn dweud, ond yma'r sawl sy'n ailadrodd stori yn gwahanu cyfeillion. Un o'r rhesymau nad ydym ar gael neu'n dewis peidio derbyn y gwahoddiad i'r wledd yw ni yn hunain. Da ni'n rhy brysur yn byw yn y gorffennol weithiau ac yn ofni yr yfory. Mae hynna yn cadw ein hunain rhag ein potensial a'n gwir bersonoliaeth. Yn ôl Austin Sant, nôl bron yn y 4edd ganrif, yr agwedd hon o unigoliaeth hunan ganolog yw'r hyn sydd wrth raidd yn ffeleddau neu bechod. Mae'n ei disgrifio fel cyflwr meddwl lle rydyn ni'n cael ein hunan yn edrych am ei mewn. A mae'n defnyddio term yn Lladin incurvatus in se. Mae'n heneidia a ddylai'n harwain at gydgord ar bobl o'n cwmpas a'r byd naturiol ac a Duw ei hun, yn cael ei troi i mewn wrth i ni ganolbwyntio arnom ni yn hunan yn unig. Mae Crist yn cynnig cyfle i ni gael ein rhyddhau, ond mae'n dweud, rhaid i bwy bynnag sydd am fanylun i stopio rhoi nhw eu hunan yn gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunan a cherdded yr un llwybr am ei. Yr hunan yn y cyd-destun yna ydy'r hunan negyddol. Da ni wedi clywed am yr angen i edrych yn bositif. Yr hunan hefyd ydy'r ego. Mae'r hunan negyddol yn niwsans llwyr. Mae o'n niwsans ac yn atal ni rhag datblygu yn bersonol ac yn ysbrydol. Da ni'n canfod yn hunan yn credu anwireddau am ein hunan. Da ni'n rhydew. Da ni ddim yn ddigon. Da ni ddim digon del, dim digon clyfar. Yn ei gan Chicago, mae'r canwr roc werin dwi'n ei hoff iawn ohono, Sufjan Stevens, yn mynegu'r awydd hwn am ryddid oddi wrth y fi fy hun. For freedom from myself. Mae'r emosiynau cryf sydd gennym ni sy'n ei perswadio bod bywyd yn ymwneud â fi i gyd a sylfaen fiolegol. A mae rhaid fi mi fod yn ofalus yn fan hyn gan fod arbenigwyr y byd biowyddorau yn ein plith. Rydyn ni wedi etifeddu systemau niwrolegol sy'n ysgogi ymdeimlad cryf o hunan gadwedigaeth mwyn ein cadw fel yr ydyn ni. Fodd bynnag, mae'n ymenydd hefyd yn cynnwys y neocortex sy'n rhoi pŵer i ni ymresymu ac felly'n ei helpu i gwestiynu hyd yn oed goresgyn ein greddfau
mwy cyntefig. A pan fydden ni'n rhoi gorau i'n cred ddofn, mae ni yw'r peth pwysicaf yn y byd. Gallwn ddechrau gydnabod gwerth ac arwyddocâd o'r holl greadigaeth, a dechrau teimlo'n wirioneddol am ddioddefaint sy'n cydddyn yn ogystal a ddioddefaint yn bydysawd. O ganlyniad, cawn ni'n tynnu at y sylweddoliaid bod gan popeth yn ein byd rhyfeddol, werth a phwysigrwydd, o'r dieithriad rydyn ni'n ei pasio ar y stryd i'n anifeiliad anwes sy'n rhannu ein tai ni. Gwrthodwch, gyfeillion, ofn ac ildiwch i gariad y tad nefol. Fel y gweddwch chi yn fan hyn, Duw, cariad yw. Canolbwyntiwch ar y cariad yna ac fe wnewch chi'n iawn. Ble ma'ch sylw, gyfeillion, dyna ble ma'ch nerth a cheni am fynd. Gwnewch gariad a Duw yn gynoleg i bopeth a fe welwch chi newid mawr yn eich bywydau. Pan fo'r galon yn byr, mae cariad yn ymateb i gariad yn unig. Dyna sut ddylsa'r fy arweiniad fod. Os llwyddai felly i gadw cariad yn gynoleg i bob dim, nid fydd y dasg yn ymwneud â dyletswydd, rhwymedigaeth nac unrhyw beth arwrol. Gyfeillion, mae'n hawdd ildio pan fyddwch chi'n gwybod nad oes dim byd ond cariad a thrigaredd yr ochr arall. Mwyn ei enw sanctaidd. Amen. Rhif yr emyn 205. Dyma gariad fel y moroedd, totysturiaeth fel y llu, tywysog bywyd pyr y marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio a threithi'n glod? Dyma gariad nad angof tra bod nefoedd wen yn bod. Rhif yr emyn 205.
i'r fendith. Mae'n neud y ddau o bethau hoffwn i dweud. Ar y dechrau mi nes i anghofio bod y papur o mlaen i gynnig yr ymddiheiriadau gan weinidogion y ddinas yma. A dwi'n gwneud hynny cyn yn bod ni yn mynd o yma. Mwyn i chi fedru dweud, wel, mi nath o ymddiheiro ar y chran chi. Alun Tudur, Dyfrig Lloyd, Owain Llyr ac Efa Morgan. Ond yn bwysicach na hynny. O'n i'n sôn am y dyrfa sydd wedi bod hefo ni ar y we felly. De? A mae yna un arbennig, ac dwi eisiau cadw hynny tan y peth ola. Mi roedd mam Thomas ar y Mangor. De? Mi roedd hi a ma hi, drai mo'i gweld ti, fydwch eitha mo'i gweld ti chwaith. Ond mae hi wedi bod hefo ni ar y Zoom. A dwi'n siŵr bod ni eisiau anfon yn cyfarchion ati hi. A dwi'n siŵr bod ti wrth i bodd wedi bod yn rhan o'r gwasanaeth yma, y pnawn yma. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig yn bod ni'n tynnu sylw at hynny. A deud mor falch yda ni o'i mhab hi yn yr hyn y mae o wedi gyflawni eisoes, am bod ni'n edrych ymlaen at yr hyn sydd i ddod yn ei hanes o, ac felly hefyd yn ei hanes hitha. A mi welwch chi ar ddiwedd drefn y gwasanaeth bod na banad wedi baratoi. Ac fel Cymru da, fyddwn ni wrth yn bodd yn mynd draw, a fyddwn ni am y cynta i fynd. Dewch ni weddio. I ti y byddor clod ein tad nefol, drwy'r oedfa hon. Yn diolch ni i ti am bopeth sydd wedi i ddweud a'i gyflwyno, a'n gobeithio'n sy'n codi o fod wedi bod yma yn daddoli. Ei di barhau ein harwain ni yn dy feddyliau, yn dy ffyrdd ac yn dy waith. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll yn awr ac hyd byth. Amen.